2020 valset gunchu tah in hiche muna nahung khom uvin, keiman jong kathei top soh in, Pathen in eipeh peh ho chu kasei jung jung jengin, khatvei vei le houbung min ho jong kamin phah jin, hiche ho chu gakinoise na lam le ahilouleh kimusit na lam hilouvin, kathusei ho akichehsel na dinga sei kahi e ti chu neina hetpeh diu kakinem in ahi. Chule Pathen natong ho hi iti phat ham khat pulpit a kaum teng uleh, lhimtah a um a neimu diu katahsan in ahi. Lhimtah a umna jong tamtah aum nan ahi. Amavang chu mu theilouva lhim umlou hel hahsa kati mama u hi aum jin ahi. Hiche chu miho kihilna dihlou ho gaseidoh hi ahi. Mi dihlou nalai le achih dihlou nalai u gahil kiti hi thil hahsa mama ahin ahi. Min eihonom in eivetda jiuvin ahi. Jeremiah themgao in jong hahsa ana sa jin ahi. Pakai thu chu keia ding nilhum keia min eimusitna ahi, eikiseisetna mei ahi, tin ana seidoh in ahi. Kasei talou hel ding ahi, atidoh jin, hinama jongle kasei lou ahile kasunga meikong banga hi akon ding jeh in seilou thei kahipoi, atin ahi. Hiche keiho dinmun chu ahi kit in ahi. Kei jong hichu kadinmun tah chu ahin, Christa ngailutna ho, lungset mena themchansah ahiuve, athina ho le huhhingna thu kasei teng vang le hin, mi koi hijongle eichibai jah jah jinauvin ahi. Amavang Pathen mite ichih dihlou nalai ho le idihlou nau, sahem nung ijuina ho sei ahung poimo nikho teng le vang hin, athulam ngaito talou helin, eisolpau ngaito louvin, aseidoh ho joh hi eimuda jiuvin ahi. Hiche ho chu guhthim a hahsa kati mama jiu chu ahi. Mihem lunglhaisah ding hol hileng Christa soh kahilou ding ahi tia Paul in asei bangin, keihon katup u hi mihem galunglhaisah ding ti khu ahi dehpon, eisolpau deibang chet a seidoh hi ahi jengin ahi. Chujeh a chu tuni jan a hi mi phabep khat TV a kona eina ve hovin jong, aban dungjuia na ve lou hela, akah lah a phabep khat ana ve kha ho chun, nilhah khat ham khat nana ngailhah khah uva ahile, nadeilou lam tah u kasei khah u jong um thei mei ahi. Hiche ho jouse chunga jong chun nami hetthem nau kahin thumin ahi. Chule jan seh le hung ho henga chun achom in Pathen minin kipa thu kahin phongin ahi. Jan dap laitah hijongle insung lomtah dalha ngamin nahung jiuve ti kahet in kakipah maman ahi. Kasei sasa hijongle Pathen in phongdoh dinga eipeh hi atam lheh nalaijin. Hinla tuchung vang hi ijoh kham bep diuvin Pathen in eipe tauvin, tuni lhah hi ichai teng uleh chomcha kichol u tiuvin, idam uva ahile Pathen in jong phat ahin gon ding kakinemin, hilai mun mama ahin, ahilou jongle mun danga jong hithei intin, ni nunga thil hung lhung ding poimo tahtah thuphon bu a ho hi sei ding iga toh khah meimei diu ahi. Tuni jan a hi subject gup jen kahin seikop ding ahin, angailhah dan jong themtah a nangailhah diu aphante. Chule taona neimanpeh u jong ngai ahi. Chule tuni jan a ithusei ding u hi, apatna a ina sei ma bang uva chu, vana Christa le Satan a chu ana kidou tan, worship bol ding akichu lhonin, Koi joh hi Pathen dih ham ti langpang ding chu ahol lhon lhon in ahi. Chuche in agaldoh kidouna che jing jeng chu, che jing jeng chu akichaina chu ilhun ding kon u ahitan ahi. Chujeh chun Pathen Lhagao Theng umpina le polna thah kithum u tiuvin, eima cheh ikilhan thah ding u ahi. Keiin chea kona hi aginga kahin sei kit ahi. Ibonin ilu kon tin Pathen henga kilhan doh u tive. Pakai ka Pathen o, eingailu uva vana um, tuni jan hin kaphat nukhah pen u kahung lhung tauvin, phat chesa a eiumpina ho jouse ho kaga nungvet uvin, loupi kasa lheh jengin ahi. Hahsatna le setna imacha toh louhela, tuni jan chan neipui lhung jeh in kipa thu kahin seiyin ahi. Tuni jan hi subject poimo tahtah jat chom chom tampi hi tuni jan a phat khat seh a hi sei kagot ahin, Lhagao Theng in neiumpin lang, kalei le kakam kangaitona ho hi Pakai, athah beh in neihin umpi kit in lang, nami nangailut te koma sei nanop chu lungset tah in, nasohpa lei le kam mangcha hin, hin phongdoh din kataovin ahi. Angailha ho jouse lungthim jong suhthoupeh in lang, achaina le Christa le anungjui alangpang ho koma kapan thei sohkei nadiuvin kathusei ho phatthei neibohpeh in. Projector ho le sound system le ijakai ho hi manchah ho jouse hi naloupina dingin nakhut a kahin lhandoh e. Tuni jan hin lhagao le tahsa a dam behseh lou jong hung khom thei kahiuvin ahi. Lungset tah in hiche ho jouse chunga chun nathu mangcha hin damna hin lhunsah ding kathumin ahi. Pakai Jesu Christa minin kahin thumin ahi. Amen. Ithupi diu hi Christa le Satan kidouna topna, chonset bulpipa Satan kichaina ding nikho chu ti hiding ahi. Peter thotkhana bung 4 chang 7 a, ahinla thil jouse hi abeina ding nikho anaitai. Hiche jeh chun taojingna dingin lungdihpu le lunglim gehchan um jingun. Apoimo lheh jengin ahi. Thil jouse kichaina ding anaitan ahi. John thotkhat bung 2 chang 18 a, chapang ho ni nunung chu ahitai, Christa dou hung ding kon ahitai, tia kiseina jah bang u chun, tutah jeng jong hin Christa dou tamtah asodoh tai. Hiche chun ni nunung ahitai ti iheuve. Pathen in athu isimna ho mangcha in ibonchauvin phatthei eiboh sohkei tauhen. Amen. Akoi koi a umlouvin, athua lut jeng utivin. Leng Nebuchadnezzar chun milim lentah khat asemin, Dura phaicham a chun atungdoh in ahi, ti thu imuvin ahi. Athusim in hetsoh keisau ahijeh chun, achilchep a isei lou diu ahin. Hiche milim hi sana a aboncha kisem ahin. Nebuchadnezzar in ama kichoisanna le kiloupisahna a ana tundoh ahin ahi. Muthei louva ama sunga natong chu Satan ahi kit in ahi. Satan chun Babylon lengpa Nebuchadnezzar chu amanchah ahi. Chujeh a chu Babylon kiti chu sahem tia ana kisei ji a ahi. Chutia chu miho jouse chun chuche milim kisem thu chu kon uva ahou dingu ahin. Pathen dang kiti mong mong ahou thei dingu ahipon ahi. Hiche milim houlou ho jouse chu a-in u suhsetpeh hiding ahi. Chule halmangna meikonga halvam hikit dingu ahi. Chutia mi jousen Nebuchadnezzar lengpa thupeh dungjuiya milim anga akun pet u jeng jong chun, milim anga kun nom louhel, van le lei le twikhanglen le twinah ho sempa, chibai boh jing kei mi, Shadrach, Meshach, Abednego kiti Hebrai gollhang ho chu hiche muna hin ana um uvin ahi. Amaho chu akun nom tapouvin ahi. Chutah chun mipi ho chun lengpa koma chun ahung lhut uvin, ahung heh tauvin ahi. Amaho chu lengpa angsunga pui ahi tauvin ahi. Lengpa chun, ipi jeh a milim anga hi nakun nom lou u ham? Tua hi chance khatvei kapeh kit ding nahiuvin. Tumging thei jat chom chom ho akitum teng tahleh, mi jouse milim angsunga hi ahung kun kun teng uleh, nangho jong nabohkhup dingu ahi. Nakun lou, nabohkhup lou u ahileh, chibai naboh lou uva ahileh, meilhum sunga kapailut ding nahiuve, tin agih tan ahi. Amavang chu hiche miho hin, O Nebuchadnezzar lengpa, hiche thua hin kadonbut diu jong angaikhoh poi. Ka Pathen pau, ana katoh jing pau chun, meilhum sunga konin eihuhdoh thei uve ti katahsan uve. Eihuhdoh lou diu hijongleh, namilim anga hi kakun lou dingu ahi, ati jang kei jeng uvin ahi. Chuphat chun leng lunghang tah chun, hiche meikong chu alet sagi in asatsah in, meilhum sunga chun apailut tauve ti imu uvin ahi. Amavang hiche miho hi athusim u nahet ma bang uvin, ihet ma bang uvin, mei chun akavam thei tapouvin ahi. Thil kidang chombeh ahung lhung tan ahi. Atahsan pau Pathen chun meilhum sunga konin ahuhdoh thei uve ti atahsan bang bang u chun ahin huhdoh tan ahi. Huhdoh lou ding hinama jongleh, thusompeh khat suhkeh a, lal thupeh jop a hin sang chun, Pathen thupeh nit a thi ding alhan ngam joh u ahi. Chutobang tah a tahsan ngamna anei jeh u chun, aphat cha in vaigei ngailou Pathen chun ahin huhdoh tan ahi. Meilhum sunga kon chun meigim jong anam pouvin, asamjang khat chau jong akin pon ahi. Amaho kihenna khao chu akatan in ahi. Chule amaho pailutna a pang michonse ho jouse chu hiche meikong sa chun akalih tauvin ahi. Pathen chu thangvah in umhen. Hiche thulhung lui phat laiya thilsoh ahin, eiho jong imasang uva thil hung lhung ding vetsahna ahi kit in ahi. Imasang chauva hi, leiset a kona sahem chomkhat hung potdoh, kelngoi nou melpu a kini nei, America gam government hattah le nunnem le kitah jing chu, hiche America government chun sahem thihel a kisat hung kiledoh kit, athilbol theina thuneina chu ahin manchah kit ding ahi tia sei ahi jeh chun, hiche phat chu hung guilhung ding ahitan ahi. Hiche chun cholngah ni lhem, milim chibai abohsah tobang chat a chu, cholngah ni dihlou, cholngah ni lhem, Bible a umlou, kihilna khatcha jong kipelou, nisa hou ho, Satan in nisa hou ho ana peh, nisa kihouna nikho, Sunday nikho a hi jouse hi kichol ding ahiuvin ahi. Hiche Sunday nikho a kicholdo nomlou jouse chu thil joh le thil choh akhapeh diu ahi. Achaina le abon uva tha hi sohkei diu ahi, thu ngailou u le tia dan America in ahin sem ding ahi. Hiche chu National Sunday Law tia kikou ahi. Hiche thu hi Lhagao Theng in mitvahna apeh ho bouseh in ahetthem diu ahin, Lhagao Theng a kona mitvahna neilou ho vang chun Bible hi simsim jeng u jongle, ve chu ve nauvin tin mu tahtah pouvin te, ngai chu ngailha nauvin tin ahivanga hejah theilou ding u ahi ti tobang chu hiding ahi. Koiham Lhagao Theng mitvahna chang ding ho iti uva ahile, mi kineosah ho, mihem thu sanga Pathen thu jouse jop dinga anun lhandoh ho chu, alungsung u chu Pakai in avahsah jing ding ahi. Amen. Chutia chu themgao in asei banga chu, USA le Rome government hi ana kidou jing chu ana hiuvin ahi. Ahinla, ni nunung tengle hung kicham kit ding ahiuve ati banga chu ahung kicham kit tauvin ahi. Hitia chu tua USA in abol jouse hi vannoi mi jousen jong abol tauvin ahi. America in Sunday law, mi jousen Sunday nikho hi anit dingu ahi ti dan ahin pass phat tengu chule, vannoi government dang dang ho jong hin amaho amaho gam cheh a ahin bol kit jeng dingu ahi. Hiche na ding chun lampi akibol soh kei tan ahi. Pathen thusompi abon a jop soh kei a, athupeh lina sukeh dinga Satan chun vannoi mi jouse hi achothou ding ahi. Hiche thupeh lina hi thengtah a nit ding Pathen cholngah ni a chu ahin. Hiche tah chu vana jong chibai boh ding kichu ahi lhon jeh chun Lucifer tah jeng chun sempa chibai bohna hiche ni sagi ni cholngah ni hi chotpha a, ama chibai kiboh ding adei jeh chun Babylon government ho, Medo Persia te ho, Greek government ho, Rome government ho le Assyria government ho chu ana manchah a, hiche nisa pathen kihouna ana tundoh sa chu vannoi ni nunung teng tah le hin abon a pohdoh ding agotan ahi. Miho jouse chun ni sagi nikhoa Pathen ahounau chu akoimang dingu, nikhat ni Sunday nikhoa hi Pathen chu chibai boh ding ahi ti hi government hat tahtah ho mangcha ahi. Aphat laiya Babylon government amanchah tabanga chu tulai vannoi leiset a super power neipa America chu amanchah kit ding ahi. Chuteng tah le chun miho jouse chun thilpha dan a agel dingu. Hou jouse, milim hou sakho hon jong, Christian sakho jouse, Protestant kijop khom ho jousen jong lung kitoh tah a hiche nisa kihouna ni nikhat ni hi nit dinga thulhuhna asem dingu ahi. Chulai tah le chun mi lhomcha khat Shadrach, Meshach, Abednego banga van Pathen dinga tahsan umtah, van le lei le twikhanglen le twinah sempa Pathen dihtah chibai boh nom tahtah ho um ding ahiuvin, Pathen thupeh ho nitna, Jesu thu hettohsah jop amoh changse ho Pathen in houbung tina kona hi mi pengthah tahtah aneijin ahi. Hiche teng tah le hin vannoi leiset pumpia kinelna sang penpen ding chu Sunday nikho ham, Sabbath nikho ham ti hi hiding ahitan ahi. Chuteng le hiche Pathen thu adih dan hi vannoi pumpin ahet dingu ahitan ahi. Chuteng tah le chun vannoi mite ho kiguijoppi khompi nomlou mi ho chu Pathen ginga athupeh nitna cholngah ni thengtah phatecha nit teitei ho chu mi phalou ahiuve tia sei hidingu ahi. Hiche tah chu pangkhom vannoi mi chun leiset a kona suhchimit gamkai ding adei dingu ahitan ahi. Chulai tah le chun Lhagao Theng go nunung Pentecost ni sanga nasa jo Zechariah bung 10 a asei chu Pathen mite chunga Lhagao Theng chu kilhei lhan tin, Lhagao Theng chun alo dimset dingu ahitah jeh chun vannoi mipi lunghanna chu akichat lou dingu ahitan ahi. Cross a eilhatdoh pau Pakai Christa tilou chu lengdang kanei pouve. Ama bouseh hi chibai kaboh dingu ahi. Acholngah ni thengtah ni sagi ni hi vannoi sempa melchihna nikho ahi jeh chun kasuhkeh theilou dingu ahi, atiuva hangsan tah a pang ding ahiuve. Hiche mite ho chu suhchimit dinga chu vannoi miten pan ahin lauvin tin, hiche laitah le chun houbung tina mi jouse chun Lhagao Theng go nunung, Lhagao Theng chang hon hangsan tah a Pathen thu asei u chu ahin hetthem dingu ahin. Sabbath thudih hin vannoi leiset pumpi hi asalvah pop jeng ding ahi. Hallelujah. Mi in cholngah ni dih, Jehovah cholngah ni dih ahin het uva, pengthah ho jouse chun, kei vang Jesu Christa bouseh kangailut ahi ti ho jouse chun, Sunday nitna a kona hung potdoh uvin tin, sempa chibai boh ho koma chun hung jao tauvin tin, jan hi jan a isei tah ma bang uvin, tua Sabbath nit, Juda ho le Seventh Day Adventist Sabbath nit iti ho hi pengthah la hilou, Christa cross a pengthahna tahtah changlou hela, Sabbath bouseh nit ho chu Lhagao Theng in adalhah ding ahi. Chuteng le Sunday nitna lama kile kit dingu ahitan ahi. Kisepchilna nasatah um ding ahin, kilochilna gimneitah Pathen mite lah a hung lhung ding ahi. Juda ho Sabbath nit tabang bep seuva, polam mitmu a ni sagi ni cholngah ni hi ti meimei a mo nit nit ho chu, Juda hihen lang, koi hihen lang, Church of God Seventh Day kiti ho hijongle, Ephraim kiti ho, Seventh Day Adventist kiti ho lah a jong chu kilochilna um soh kei intin, Pathen thutah panpi ngam louva, vannoi mite ho lamjoh a chu kile soh kei ding ahiuvin ahi. Amaho mun ong lo dinga chu, houbung tina Pathen thutah het bang chat chat uva um thujop jing ho chu, tahsan umtah a Christa dinga phah khamkham a um ji ho chu, hangsan tah a hung doh dingu ahitan ahi. Pathen mite hi ipi jeh a Sabbath ni anit jeh uva hiti suhgenthei u ham, tia kidangsa tah a chu, hiche thutah hi adih dan ahin mudoh dingu, asang asanga Sabbath nikho teng le Jesu chibai boh a hung dingu ahitauvin ahi. Hallelujah. Chuteng tahle chun miho jouse chu Pathen hing melchihna chang dinga chu namdet hitauvin tin, chuche Lhagao Theng chang ho chu alungput umchan uva chun chamkimna lungthim chu kivon tauvin tin, hiche laitah le chun Sabbath dihna la hethouva, nit nom talouva, cholngah ni lhem joh, mihem sem joh chu, nit teitei ho chu, Satan lhagao chun thom kit tan tin, sahem melchihna chu achal uva chu dettah anei dingu ahi, tina ahung hitan ahi. Hitia chu hiche nikhat ni hi, atila Satan Pathen doupa chun mite amelchihna dinga ahin man ding ahi. Jehovah Pathen vang chun ni sagi ni hi van le leiset sempa hina nikho ahi, keima cholngah ni ahi. Ka cholngah ni ni un lang, kei le nangho kikah a melchihna hiding ahi, ati bang chet a chu, hiche nikho hi ama mite, ama worship ho melchihna ahin manchah ding ahi. Chuchu Lhagao Theng chun ahin namdatpi ding ahi. Lhagao Theng jang louva hiche Sabbath ni koimachan amandat theilou ding ahi. Hiche laitah le chun Pathen mite taona jal a chu, vannoi pumpi hi kipana thupha chun lhunsah tan tin, thudih tah chun vannoi leiset hi asalvah ding ahitan ahi. Thuphon bung 18 chang 1 a, hiche jou chun vantil thunei tah achom khat vana kona hung kumlhah kamun, aloupi chun vannoi leiset asalvah soh jengin ahi, ati kit in ahi. Hiche laitah hi thutah le jouthu kidouna akichaina a, thutah chun vannoi hi asalvah ding phat, Lhagao Theng go nunung chang hon hangsan tah a, Christa le a cross thilbol theina mangcha a kipana thupha aphon jouna dingu chu hung hiding ahi. Chuteng tahle chun lungsetna kot kikhah ding ahitan ahi. Vana hi lungsetna kot kikhah ding ahitan. Jesu Christa van mun theng chungnung a kona chu, Thuphon bung 22 chang 11, 12 thu hi ahin phondoh ding ahitan ahi. Chuchu ipi thu ham? Achonphalou chu chonphatlou bol jing hen, aboh chu boh jing hen, chule chonpha chun chonphat bol jing hen, atheng a chu atheng jingin um jing hen ti hi ahin phondoh ding ahi. Chuteng tahle chun vannoi leiset pumpi hi gunchu tah in houbung hi che che jeng tama jongle, Pathen huhhingna lungsetna kot chu akikhah tah jeh chun, koimachan achonset u angah thei talou dingu, Pathen melchihna chang ho jong chu chonsetna lha thei kit talou diu ahin. Chujeh a chu Pathen melchihna le sahem melchihna nei ding ho chu, akoi koi jongle suhdet hiding ahitan ahi. Chulai tahle chun Pathen mite chu melchih jou ahitauvin, huhhing changlou ding ho jong chun sahem melchihna chu aneidet tauvin, mipi lunghang hon Pathen mite suhmang ding agot laitah uva chu, Pathen lunghanna sumlheng sagi bung lha dinga vana kona thupeh hungdoh ding ahi. Thuphon bung 16 chang 1 a, chujouvin houin sunga kon chun vantil sagi ho jah a chun, nangho cheuvin lang Pathen lunghanna sumlheng sagi chu vannoi leiset chunga gabung lhauvin tia hahsap tah a kisam aw kajan ahi. Hichun vantil masapen chu achen vannoi leiset chunga asumlheng chu abung lhatan ahi. Hichun sahem melchihna nei le alim houva chibai boh mi ho thi chunga chun nat hoisetah achutan ahi. Jan masa chun sahem chungchang thu iseiuvin, mi phabep khat vang chun ahung man lou maithei u ahi. Sahem dang khat hungdoh America itiu chu, ama chun sahem lim asem chu ipi ham itiuva ahile, Protestant pangkhom ho, Roman Catholic Pope hi sahem ahi ana ti jing keiya hijongle, nungchon kit ta boldoh thei talou ho chu, pangkhom ho chun Rome sakho lama akihei kit ding jeh u le, mi jouse Sunday nitna dinga manchah a pang ding mite ho ahi jeh u chun, sahem lim ahi ti thu ina seiuvin ahi. Amaho chunga chu sumlheng masapen hi kilheiboh ding, natna hoisetah nei dingu ahi. Natna hoisetah, Aigupta gama natna hoisetah tabang chu vei ding ahiuve. Chuteng tahle sumlheng anina chu twikhanglen a bohlhah ding. Mithi san bang jeng chun hiche twikhanglen chu thisan a hung chang ding ahitan ahi, tichun aseiyin ahi. Athumna pa chun lheilha kit intin, luidung ho le twinah ho jouse chu thisan hung chang kit ding ahi, atin ahi. Hiche hi ahina bang bang chet a lhung kit dinga mithem ho chun asei u ahi. Hiche thil ho chu ahung soso laiya chu, michonse ho chun kidang tah a avet dingu, Pathen a dinga tahsan um, Pathen melchihna chalpang a neisa ho vang chun, hiche thil ho hi akimaitopi talou dingu ahi. Sumlheng lina chun nisa hin bung lhatan tin, nisa hin mihemte chu asah gop thei dinga thuneina kipe ding ahin, sahem le alim chibai boh ho jouse chu Pathen thu Bible sanga mihem semthu cholngah ni lhem nit ho chu, nikho ahou jeh uva chu nisa mangcha a chu asah gop dingu ahi. Pathen chu thangvah in um hen. Hichea kona Pathen thu a um kiti chu vangphat a umdan chu hung kilangdoh ding ahitan ahi. Aigupta gam a chun, Aigupta mite chu Israel chate Pathen in ahuhhing ding kon chun, gotna, natna hise jat chom chom in agot in, hiche gotna ho chu a Pathen u mangcha a agot ahi. Tua jong hi a Pathen pau mangcha ahi. Ahou pau nisa hin, Babylon te chu nisa hin ahou jiuvin, invisible God, jo theilou Pathen ana ti jiuvin. Chuche nisa kihouna nikho mangcha chu Satan in vannoi mi jouse hi anolut ahitan ahi. Pathen chibai boh tabanga aboh ding u ahi ati banga chu, Pathen hing chibai kaboh ham tia akigel lai uva chu, nisa mangcha hi ahin sah gop dingu. Sumlheng masa a natna hoisetah ana vei tauvin ana val behseh in ahi. Anina a chun twi thisan in ahung um tan, donde nei tapouvin. Athumna a chun twinah ho jouse, luidung ho jouse thisan in achang soh kei tan, donde nei pouvin. Chua chun Pathen vantil chu ahung eudoh in, O Pakai, nang thilbol thei, nangin hitabanga thu natan jeh in, nang hi aumsa le hung um kit ding, nathilbol hi aloupin, michonpha nahi, atin ahi. Mitheng ho thisan asodoh uvin, chuma banga chu nangin adon dinguva thisan napeh hi houtah nahi, tia vantil chu ahung pengin. Chua chun sumlheng lina chun nisa chun ahin sanggop kit tan. Sahem le anungjui mihem thupeh jui ho chu Kiletsah tah a Pathen mite suhgenthei a, noise tah a ana bol ho chu. A Pathen pau mangcha a Pathen in ahin man got lai chun, gophen hon a che che ding u ahitan ahi. Alei u ape ding u. Van Pathen aseiset ding u. Achonset u vang angah thei deh lou ding u ahi, atin ahi. Lungheina um tapon ahi. Hiche imasang uva hung lhung ding ahi kit in ahi. Sum lheng ngana chun Sahem laltouna a chun abung lha in. Chutah chun agam muthim ahung jing tan. Aigupta gam jong chu khatvei muthim in atom tan ahi. Hiche chu vetsahna ahin. Imasang uva hi Sahem le athuneina hung sung jouse chu muthim nasatah hin ahin tom kit ding ahin. Muthim behseh jenga kitang chut chut tabanga chu hung um kit ding ahi. Chuteng tahle chun ahao gel uvin tin, van Pathen aseiset ding u. Hitabang tah a eigot pau Pathen hi agilou sam e ati ding u. Athilbol khel u, angah thei talou diu ahi. Pathen mite vang chu Aigupta muthim ajing laitah jong chun, Goshen gam a um uvin, Pathen loupina vah in aum kimvel bang uva chu, vannoi muntina Pathen tahsan chate, tahsan umtah a Calvary Cross tuhdet kheh a, adan le athupeh hahsatna jat um jongle tuh tuh jeh ho chu, vannoi mu athim vek a Sahem le anungjuite hon genthei athoh lai uva chu, Pathen loupina vah chun muntina Pathen mite chu aumpi soh kei ding u ahi. Chulai tah le chun Pathen mite chu gamnoi a le lhangvum ho a jam ding u, vannoi mite suhgentheina thoh lou dinga Pakai in asel ding ahi. Lhang le songko ho le gamnoi a chun vantil hon vanbu a achop ding u ahi. Neh ding lhasam lou ding ahi. Hallelujah. Chuteng tahle chun michonse ho chun, chuche sumlheng sagi gotna atohdoh, athohdoh u chu ahet phat u chun, sumlheng gupna ahi hung haldoh ding ahiuve. Agupna chun hiche Euphrates lui a chun alheibu tan. Hichun nisona lama kona hung ding leng ho dinga lampi gotsah aum theina dingin, chuche luipi dung tui chu akang tan ahi, atin ahi. Hiche hi vetsahna ahi. Babylon kho loupi tah chu alaitah chun Euphrates lui chu alongin ahi. Hiche Euphrates lui chu Babylon government hatna bul ahin. Chuche Babylon khopi chu koiham eijou ding uva, tia Babylon lengpa Nebuchadnezzar in kiletsah tah a asei lai chun, Medo le Persia mangcha chun Pakai in asuhmang ding ahin. Ahetlou kah uvin hiche Euphrates lui chu ana a konin lhalkah abol uvin akang tan ahi. Phatetah a khopi kium hijongle, hiche Euphrates lui chu lhalkah ana bol uvin ana sukang uvin ahetlou kah uvin, Babylon khopi sunga lutpa chu agotan ahi. Chuche lui kang a chun, jan a chun Medo le Persia te sepai chu aguhthim in alut uvin, akigin lou pet uvin Babylon khopi chu abulu uvin Babylon chu ajou tauvin ahi. Chutabang ma chu tua lhagao lam Babylon jong hi mipi hatna a kingam ahiuvin ahi. Chuche twipi namu chu mipite, chutile paotin paochang ahiuve ati banga chu, vannoiya hou jouse le Christian, Protestant chidih lou ho le Roman Catholic sakho kijom khom ho le America sorkar government pangkhom ho hi Babylon ati chu ahung hitan ahi. Chuche Babylon chonsetna chu tuhin vana akidong tan. Asunga um ho, kamite ho, achonsetna ho, akigotna ding ho chu nachan khah louna ding uvin, amaho lah a kon chun hung potdoh uvin tin kouna chu ahung ging tan ahi. Hallelujah. Chuche kouna ogin ja ho jouse chu tua hin hung potdoh jing diu ahitan. Leiset mihem nakichat talou diu ahi. Houbung nakichat talou diu ahi. Leiset muthei houbung nakichat lou diu ahitai. Jesu Christa le a cross hipna nasatah jeh ahi. Pathen ngailutna thupeh jom nom ho jouse chu, hiche thu he ho jouse hin, aumna houbung dihlou, Sunday kinetna gam Babylon kihilna dihlou hi ahin dalhah dingu ahi. Amen. Chutia chu hiche Euphrates lui kang hin ipi avetsah ham iti uva ahile, hiche sumlheng sagi ahin thoh tou cheh cheh uva chun, hiche gotna itona jeh u hi, ilamkai hon eipuihoi dan u dihlou ahi. Bible toh kibang louva eikaihoi u ahi. Chujeh a chu Pathen lunghanna ithoh u ahi. Nangho jeh ahi. Nangho jeh ahi kiti uva, amaho le amaho chu kisatto ding u ahitan ahi. A pastor ho koma gache uvin tin, bishop ho koma gache uvin tin, ipi ti ham Bible a kijih cheh cheh angaipoi nati uvin. Bible banga iche lou jeh uvin, Pathen lunghanna sumlheng sagi chu itoh u ahitai ati uva, kidemna le kijana chu umtalou ding ahin, kiboi lah lah jeng ding u ahitauvin ahi. Chuchea thisan soh chu sakol kamdal gei hiding ahi atin ahi, gimnei lheh jengin ahi. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahung doh kamun ahi. Hiche lhagao boh, uphoh tobang thum tah ho hi, amaho hi Hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga, amaho henga chu cheh a ahiuve, ahin tin ahi. Hiche chu hiche lhagao dihlou natoh ahin tua ahi. Vannoi pumpi hi avildoh soh kei ahi. Helna dihlou, lhimna dihlou, helna phalou. Jesu Christa jeh a, kipana jeh a lhimna jong hi dehlou. Emotional feeling jeh a kipah meimei. Pathen dan jop nomna lungthim jong neilou hel, helthahna kiti ho hi. Milim hou ho, Rome sakho ho, Protestant ho hi tua hi mun khat na ahin gomkhom jing laitah chu ahi. Van kithong gin tobang aw nei kanom in ahi tuni jan hin. Aw thop lama hiche thu hi kasei kit ngalin. Ka aw naja pha u hinam? Hiche lhagao boh thum hin, vannoi tahsan lou mite sakho dragon hin tahsan lou ho chu avetsah in, thilha houna janlhah a isei u chu, mihemte hi mithi teng uleh lhagao thi theilou inei uve, mithi ho toh jong chu ikihou thei uve tia tahsanna hi dragon, Jesu Christa tahsan lou, government tahsan lou ho sorkar chu ahin ahi. Themgao lhem ati hi Protestant chih dihlou ho hi aseina ahin, sahem kiti chu isei chu nahetauvin. Hiche mi thum ho lhagao Satan in amanchah ho hi, hiche mi thum ho hin Pakai nikho a kidouna mipi puikhom dinga hi, tua hi na atoh jing lai u ahitan ahi. Koi langa napan ding ham tuni jan a hi? Christa lama ipan ding u ham, vannoi mite lama ipan diu ham ti hi eima ikingaito angaitan ahi. Hiche chu thilha lhagao thil kidang bol ho chu ahiuve atin ahi. Chang 14 a, hiti ho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei Hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga vannoi leiset pumpia leng ho kikhopsah dinga amaho henga chu cheh a ahiuve. Adih lheh jengin ahi. Tuhin vannoi houbung, haosa khoijat chom chom chu akigom khom tauvin ahi. Kichamna soi akai tauvin ahi. Sot a isei man lou ding u ahi hiche mun a hi. Chutah chun sumlheng sagina chu vanlaijol a sumlheng abung lhan ahile, hichun houin a kon le laltouna a konin akichai tai tin aw sangtah ahung soh in ahi. Hiche gotna sagi tengtah vang la hin kolphe vangin hung phe lah lah intin, gel talent lhing set set hung khel ha ding ahi, atin ahi. Gel khe, hiche chu gotna nukhah pen hiding ahi. Sahem le anungjui ho jouse chunga chu hiche gel talent a gih chu hung lhu ding ahi. Chuchu kg 50 vel a gih hile kilom in ahi Bible seidan in. Pathen hing melchihna doudal a, mihem semthu cholngah nilhem nit ho jouse chunga hi Pathen lunghanna gel khe chu Aigupta gam a ana khesa sanga chu lenjo a khe kit ding ahi. Gel talent sanga lenjo chu aluchung uva ana het ding u ahitan ahi. Gimnei lheh ding ahi. Gotna khatna a chun pan avei tauvin, tui thisan asoh tan, tui don ding anei pouvin, gotna lina a chun nisan asan gop kit tauvin, gotna ngana a chun vannoi muthim in atomin, gotna gupna a chun akisat touvin thisan in adimin, thikai nelnu la asagina chu gel in ahin thunkhum kit dingu ahi. Alunggim u lungkham jeh chun ahao agel uva van Pathen hi aseiset dingu ahi. Athilbol u chu la angah thei talou u ahi. Hiche gotna kiti ho hi Sabbath nin ho jeh a kachan u ahi ati dingu. Pathen mite chu suhmang thah sohkei ding gouvin tin, lunghan chungnunga lunghanga pan ahin lah dingu. Hiche laitah le chun vana konin Pathen Chapa Jesu Christa chu amite huhdoh dinga khuttum tepeh khat hi meibol kai intin chun hung len deu, hung len deu deu intin, Pathen mite lhagui in aholkhum ho jouse chu huhdoh dinga hung ding. Chuteng tahle Pathen mite chun Jesu Christa mel aga mu uva ahile, O ka Pathen pau ahi, ama hi kanga jing u ahi, ama mi huhhingna a chun kakipah uvin kalhim lheh uve tiuva hung pengdoh dingu. Pathen mite dinga galjona hung lhung ding ahitan ahi. Hiche hi ngalal um lheh jenge. Michonse ho chun Jesu Christa hungna mel chu amu teng uleh kicha uvin tin, kihot uvin tin, bu la phat kichai tai, nipi akichai tai, huhhing in kaum tapoi. O kihilna dihlou kana jui chu akhoh lheh jenge. Bible, Bible, Bible bouseh ahi, jui ding ahi tiuva nasei lai u kana gelkhoh pon, akhoh lheh jengin ahi, atiuva a-op achup uva, kap pumpum a aha agel dingu ahi. Chulai tahle cheh chun Pathen mite vang chun lhim maman, O hiche ka Pathen u chu ahi, ama hi kanga jing u ahi, ami huhhingna a kakipah diu, kalhim ding u. Hallelujah. O iti ngalal um hitam. Ngalal um lheh jengin ati lou ham. Chuti chun Jesu Christa chu ogin loupi tah tah hung potdoh lai chun, leiset hi lingin nasatah a aho bang chun, twikhanglen hung kinong intin, twipi hung kinong ho chun khopi ho chu hin chimkhum tauvin tin, nei le gou thil ho jouse chu suhset um tan tin, khopi kiletsah mama New York ho, Mumbai iti ho le Tokyo khopi iti ho, Canada khopi ho jong chu hung chimlha ding ahi tauvin ahi. Akivenbit nau kulpi chu imacha lou beh in, Pathen lunghanna chu imalou beh a asempeh dingu ahitan ahi. Leiset hi ima ding ana hipon ahi. Concrete building ho jong imacha ana hipon ahi. Kingahna thei mong mong aumpoi ti chu ahet diu ahitan ahi. Chuteng le Pathen o chu hung ging intin, Pathen mithengte ho, lhankhuh a sot tah a ana muimilsa ho chu, leivui a umte ho, thou uvin, hal tauvin, hal tauvin, haldoh tauvin, tia Jesun ahin kou dingu. Pathen chapa o he ho jouse hung thoudoh uvin tin, van lam ve uvin tin, jan khat imu, mitphet kah louva kho hin mu banga chu, Pakai mel amu teng ule chun, kipah tah in hung aodoh uvin tin, hiche nitah vang le hin Pathen mi, Pathen thu oi chu alu lheh jenge. Mihem thupeh jui sangin Pathen thupeh ga jui hamham kiti hi apoimo lheh jenge ti hi seichit angai tapon ahi. Atahtah anei ho chun ahetchen dingu ahitan ahi. Matthew bung 24 a chun mihem chapa hi thilbol theina toh loupi tah toh van meibol chunga ahung amu dingu ahi. Chuteng tahle chun mit jouse, michonse mit in jong amu ding ahitan. Chuti laiya ahinga na um nalai ho jong chun amu diu ahitan ahi. Pathen mi vantil sim joulou ho chun ahin mapui uvin, mou neipa chu ahung lhung tai. Lamto dingin hung potdoh tauvin tia sumkon gin toh, Pathen o loupi tah toh chun, pipui ogin ho toh chun hung ging demdum jeng intin, huhhingpu chu loupina meibol chunga chun Zion a adeilou pau chu thilbol theina laltouna a chun loupi tah le thengtah in namtin jouse mu dingin ahung tan ahi. Sepai hangsan penpen ho, hat penpen ho, chapo kiletsah tahtah ho chu aneo tauvin ahi. Ju ngolvei ho le drug ngolvei, Pathen um jong gingcha lou ho jouse jong chu kichai in akihot tauvin ahi. Imalouva ana gelou, ana kijohdoh u. Ankho khat jeh a ana kijohdoh u. Tap khat a ana kijohdoh u. Chep le mum le ju khon khat khon ni a ana kijohdoh u. Ama chu thilbol theina gimnei tah ahung ni teng tah le chun, noti ho le vannoi leiset a nopchon lunggel pu ho chun, kisih tah a, o changla phat akichai tai, nipi akichai tai, huhhing kahi tapoi, ahin ti diu ahitan ahi. O iti gimnei hitam, hiche ni teng chu la hin, themgao thilmu chun hiti hin ana seiyin ahi. Isaiah bung 24 chang 19 a, leiset keh ni akisoh hel jengin, leiset nasatah in akithing tai. Leiset hi mihem jukham bangin alon le lengin, avaipohna jong loubuh bep ahi, atin ahi, ga ngaito in. Minute 2 jong lhing lou, second 10 jong ling a kihot le gimnei itiuvin. Loubuh kihot banga tua chu leiset chung hi kihot lah lah ding hin Pakai Jesu in aho ding ahi. Ahung ni teng le asuhkhelna achunga gihsa tah in akikhai jin. Hichun alhutan, kiphongdoh kit lou hel ding ahitai. Khopi jouse chimsoh kei ding, i concrete building ho jouse jong chimsoh kei ding ahi. Imacha vannoi a hin lhahlel ding aumpon ahi. Habakkuk themgao chun hiti hin aseiyin ahi. Teman a konin Pathen ahungin, Paran molsang a konin Pathen theng ahunge, aloupina'n vanmun jouse jolselin atomin, avahchoina leiset adimset soh jenge, avah jong chu khovah bangin avah jengin, atin ahi. Akhut a konin jong nigui tobang akikho lah lah e, hitia hi aman athahat ajedoh ji ahije. Amasanga gamna ahung kitol masan, anunga jong thi gamna thei ahung kitol kit nalaije, atin ahi. Tunia hi imacha lou beh a Jesu Christa ngainep ho jouse hin hiche ni teng tah le hin, agelnep pau Jesu Christa ijakai sempa, ni le lha sempa, cross a michonsete dinga thipa hi, ana loupi dan, ijakai a Pathen te Pathen ahi dan chu ahin het diu ahitan ahi. Lunggimna khonkheh a Christa amu diu ahi. Noti ho chu hiche ling kihot in aho lai tah u chun agari u chu ding tan tin, leiset ho jong chu khikeh lah lah jengin tin, hiche nikho ni teng le chun kichatna kihot ding ahiuvin ahi. Thuphon bung 1 chang 7 a, veuvin, ama meiho toh kilhonin ahunge, chule mit jousen asun ho tah jong chun amu diu ahi. Chule leiset namtin le phungtin in a-op achup chup diu ahi. Chuti ahi. Amen, atin ahi. Veuvin, ama chu meibol ho toh hung kit ding ahi. Sopi deitahte, tumasanga Bethlehem a kineosah tah a hung, Gethsemane hon a thisan lung jung jung a pao taona mang, cross a thisan lung chut chun a kikhetbeh, Zion a mi adeilou pau chu, thilbol theina laltouna a, loupina thengtah toh namtin jouse mu dinga hung ding ahitan ahi. Sam lekhabu jihpa chun i Pathen pau chu hungin tin thipchat lou ding ahi. Amasanga mi halvam jeng thei, meikong hung longin ajet avei, anung lam ama lama hui le go ao jen jun in ahung kithoi, atin ahi. Ahung ni gimnei ding dan hi, leiset mihem kampau in ahilchen jou pon ahi. Matthew bung 24 chang 31 a hiti hin aseitan ahi. Chule aman avantilte sumkon gin nasatah toh asoldoh ding, chule amahon vanmong khat a pat a vanmong khat geiya kolkimvel li a kona alhenchomte alonkhom ding ahi. Australia gama Pathen tahsan chate, Sabbath gama Pathen chate, Cambodia gama Pathen chate, South Africa miho, India gam muntina miho jouse toh tahsan umtah ama nung ana jui hamham a, miten amusit nau lah a jong lunghem pumpum a jong Bible thupeh theng ana jop jop jeng tahsan ho chu vantil ho chun ahin lonkhom ding u ahi. Hallelujah. Hiche nikho kipa ding dan hi ima pauvin jong aseichen jou pon ahi. Chuti ahijeh chun nangho kiging jingin um uvin. Inneipa chu ahung ding tengle nilhah lam hiding ham, jan hiding ham, ahilou khovah hiding ham, jingkah hiding ham nangho nahepouvin ahi. Hiche nikho kipa nikho tah le hin mithi ho chu hung thoudoh uvin tin. Chuche mithi thoudoh ho chu huhhing chang ding ho bouseh chu thou ding ahiuvin ahi. Michonse huhhing chang lou ding ho vang chu ahung na vah chun akholih soh kei ding u ahi. Mol le lhang ho neilhuh khum uvin, neisel uvin, songpi ho neidel khum soh kei uvin. Kelngoi nou lunghan chu ahung lhung tai, koiham athoh jou ding atiuva, kap pumpum a op achup uva. Achai chaina le mitheng lhing lah a ahung tengle avah chun danthu sukeh pa le amaho jouse chu akholhih sohkei ding ahitan ahi. Hiche ni teng tahle chun mitheng ana imumilsa ho chu lhana kona hung thoudoh tauvintin, loupi tah a Lal Jesu Christa hung aga mumu le kipana ogin toh chun, hiche ka Pathen u ahi, ami huhhingna a kakipah uvin kalhim lheh uve atiuva. Jan masa isei bang uva chu insung mi kimuto khomna kipah tah lhung intin, naosen asen lai a ana thi nu le pa toh kikhansa ho jong chu vantil hon anu le apa kom uva ahin peh kit ding u ahi. Jesu Christa hung ni teng tahle chun michonse ho jouse chu thi sohkei tauvintin, ana hing nalai michonpha ho chu iti ding u hitam? Chujoule eiho ahing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chu toh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga tolto uva i umkhom ding u ahi, atin ahi. Van meibol chunga hi huhhing chate chu Pathen in eipuitou tauvintin, kelngoi nou golvahna an nekhom ding chun, chuteng tahle thilbol theina loupi tah peh hitau hitin, thachol louhel a van lama chu ilen toutou diu ahitan ahi, vantil te speed a. Chule vana kum sang vaihomna kipa umtah um kit ding ahi. Hiche thu hi iseichen man lou ding u hin akhoh lheh jengin ahi. Phat lhomcha inei jeh u hin, mi tamtah chun kum sang vaihom hi leiset a um dingin agel uvin ahi. Lungsetna kot kikha jou teng tahle Juda te hung kikhangdoh kit dingin agel uvin ahi. Second chance um kit nalai dingin ahil uvin, hiche chu Satan alhepna ahin ahi. Pakai Jesun asei bangin, Noah nikho lai tobang chu hiding ahin, Lot te nikho lai tobang chu hiding ahi. Mihem Chapa hung kit ni jongle chun atin ahi. Noah khanga twi alet chun, Noah te insung tilou chu midang michonse khatcha hing aum tapon ahi. Sodom le Gomorrah khopia Lot te akihuhdoh nikho chun, Sodom le Gomorrah mei in ahalvam ni chun michonse hing khatcha jong aumpon ahi. Pakai Jesu hung nitah jongle hin, Pathen mite bou huhhing hintin vana apuitou ni teng chule leiset a michonse hing khatcha umlou ding ahi. Amen. Jesu hung kit jou, mitheng kilah jouva, koite ham khat in martyr chan jeh a huhhing chan thei kit dinga kihilna hi Satan thuhil ahi ti hi kasei nomin ahi. Vetan, Pakai in leiset hi ahin phet ngim hel a, akeuva ahin jam ding ahi. Leiset mai aloi chito a, asunga chengte athecheh ding ahi. Leiset hi keu hel a hung kilhah a, kichom ngim hel jeng ding ahi. Hiche thu hi bekchonan asei e ti ahipon, Pakai in asei tai. Amen. Leiset hi keu hel a akoi ding ahi, Jesu Christa hung ni le hin leiset hi mihem um mong mong lou ding ahitan ahi. Jeremiah chun iti asei em? Keiman leiset kaven ahile vetan, akeusa le ahomsa ahitai. Chule vanlam jong kaven ahivangin khovah aneipouve. Keiman molsang dung ho kaven ahile vetan, akihot ling leuve. Chule thinglhang jouse jong akinungtol, akimatol uvin ahi. Keiman kaven ahile vetan, mihem aumpoi. Chule chunga leng vachate jong ajam mang tauve. Keiman kaven ahile vetan, gamga pha toh tah jong chu neldi gam ana hi. Chule khopi jouse jong chu Pakai angsunga lunghanna masanga khogemsa jeng jengin ana kijamsoh tan ahi. Jesu Christa hung ni tengle sahem le alim chibai buh ho jouse chu thisoh kei ding ahiuvin, aka ding le avui ding pastor khatcha jong umtalou ding ahi. Abon uva thisoh kei ding ahiuvin, leiset chunga eh tabanga um jeng ding ahiuve. Kum 1000 sung sese chu leiset hi a-onga um ding ahin, hiche tah a chu Satan chu hiche kum 1000 sunga chu lei onga chu kihen ding ahi. Pathen chate umna vana ham ahiloule ahsi ho koma ham che kiphalpeh talou ding ahi. Hiche leiset lunghemna muna hi Pathen miten vana kum 1000 vaihom sung uva hi mithi lhung ho lah a chu Azazel kelcha gamthip a ama chama avamang banga chu huhhing chate pu ding le ama chonsetna mo jouse kipoh dinga kum 1000 sung chu Satan vahvai ding ahi. Khaile thil abancha hung veu tive. Jesu Christa hung intin, chutengle michonpha thisata ho chu hung thou tauvintin, chutengle michonpha ana hing nalai ho chu khelin hung um tauvintin, chuche huhhing ding ho jouse chu thakhat tah a vana toltou a umkhom ding ahiuvin ahi. Chuni teng chule chun michonse ho jouse thisoh kei tauvintin, Chutia michonse ho jouse athi soh keiya, michonpha ho jouse van lama akipui ta ahile, leiset hi a-ong homa um ding ahi ti chu chang kipho kimu tabangin akimu tan ahi. Mihem kiti mong mong um talou ding ahi. Chuche lei onga chu Satan chu kihenbeh ding ahitan ahi. Thuphon bung 20 chang 5 na a gaova thilmupan iti ana sei em? Mithi amo chang ho vang chu kum 1000 alhing masang seuvin chun ahingdoh pouve atin ahi. Hichea mithi kithoudoh lou ho chu michonse thisa ho chu ahiuve. Kum 1000 thutan vaihomna chu akichai masangsea hingdoh lou ding ahiuve. Kum 1000 kichai tengle ipi hung lhung ding? Kum sang vaihom chu ana seida tadiu tin, hitichun kichai phot hen lang. Michonse thisa ho chu kikaithou kit ding ahi. Michonse thi ho hi thi denden deh lou ding ahiuve. Kikaithou kit ding ahiuvin. Apen nikho uva pat a athi ni chan geiuva achonsetna ho jouse chu chonset ga thoh dinga kikaithou ding ahiuvin ahi, thutanna masanga chu. Chutah le Satan jong chu kaitho hiding u ahi. Chule chutia kona chu vana kum 1000 vaihom jou ho chu, mitheng ho chu leiset a hi van khopi hung kumlhah ding u ahin. Chutah le thutanna vaihomna nukhah pen chu Bible ana veu diuve. Chule kum 1000 chu alhin tengle Satan chu akihenna a kona kilhadoh a, vannoi leiset ninglia cheng namtin vaipi twikhanglen a nel lijat Gog le Magog chu doha lhemlha a galsat dinga kikhopsah dinga hungdoh ding ahi. Chuin amaho chu leivai khah tan in lei konun mitheng ho ngahpho le khopi deitah chu aum kimvel tauve. Chule a inneipu henga dinga kijema kigosa dem mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chuin keiman laltouna a kon chun aw sangtah a thu kisei kajan, veuvin Pathen chenna chu mihem lah ahung hitai. Hiche nikho chule Pakai in akengphang teni a Jerusalem khopi mai niso lama Olive mol sang ahin chot ding ahi. Chutah le Olive lhang chu keh ni hung kisoh a, lailunga phaicham khat hung lum ding, niso lam nilhum keh ni a akhan ding ahi. Mol sang akeh lang chun sahlam jon intin, akeh lang khat man lhang lam ajot ding ahi. Chule inneipu henga dinga kijema kigosa dem mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona hung kumlhah kamun ahi. Hiche ahung kumlhah chu hiche phaichama chu hung kido dinga ahi. Hiche khopi theng sana khopi a kisem, akot jong song mantama kisem, aloupi dan seithei louhel chu michonse hon vana kona hung kumlhah chu ana mu thei uvin tin, michonse ana thisa hung thoudoh ho jong chun ahung kumsuh lai chu mu thei uvin tin, khopi sunga mitheng um ho toh chun amu tha ding u ahi. Chuteng le kichauva kihot ding jam ding ahiuvin ahi. Chuin laltouna len chungnung abana bang khat le achunga toupa chu kamun. Ama angsunga kon chun vannoi leiset le van ajam mang tan ahi. Hiteni ding chun mun akimu tapon ahi. Hiche laltouna maiya chun mithi ho jouse alen aneo adin kamun, chujouvin lekhabu phabep aphong ui. Chuin hinna lekhabu a atiuvin achom khat jong aphong un ahi. Chuin chuche lekhabu a kisun dungjui chun mithi ho chu amama thilbol dungjui cheh in athu atan tauvin ahi. Michonse hung thou kit ding ho tam ding dan chu ngaito uvin. Leivai khah tan in leilim in akon un ahi kitin ahi. Thutanna angsunga chu adacham louva kou hiding ahitauve. Chutah le chun Pakai Jesu Christa chu laltouna a chun tou tan tin, chuteng le michonse thi ho jouse chu amasanga chu hung kilang ding ahiuvin ahi. Michonse tonsotna thina chang ding ho hi, imacha bol lou le thipchetna gotmuna pai ding hile chu kipah lheh uvin te. Hinla hiche lai hin thil gimnei tah hung lhung ding ahi. Ipi jeh a gotmun meidil a kipai ding hiuvem ti chu, huhhing chang lou ding jouse leivai khah tan a hung kitol mi ho, amal mal a ama ama toh dungjui a kisulang ding ahin. Cinema sanga kichen jo a, apen ni uva pat a athi ni chan gei u chu, achonsetna jouseu record bu a um ho jouse chu, dih ham dih lou ham ti chu video film kichen sat ho sanga kichen jo in, ahina chat chat adih chat chat chu ivet kit ding u ahi. Chule hiche lai a chun thuhil minthang tah tah na jauvin tin, sakho mi hoi tah tah ho jong jauvin tin, speaker minthang tah tah ho jong chu hi diu ahi. Oho, amaho khu Jerusalem khopi sunga um pouve. Ipi jeh hitantem, huhhing lou ding ho lah amaho khu ajao u chu, tia michonse hon jong ilungthim uva idoh ding u, michonpha huhhing chang hon jong ilungthim uva thudoh chu inei diu ahitan ahi. Ipi jeh a Jerusalem khopi sunga chu masanga jungolvei ho, jukham ho, noti ho chu hiche khopi sunga khu um ahiuvem? Ipi tile Jerusalem polama hi mi pengthah tahtah ho, hou ngaisah tahtah ho, hou lamkai ho hi aum u iti dingu ahi. Hitia chu vantil ho masang le vantil chonsetna lha ho masanga hiche ithudoh ho chu Pathen in ahin donbutsah ding ahitan ahi. Ahina chatchat u chu atahlang ding. Imi tahsan mama ho chun Bible toh kitoh louva ana hil nasat dan u le taodam theina nei ho jengin jong Pathen thu nasatah a alhophau na jeh u le amaho hinpo lhagao chu Pathen a kona hung potdoh hilouvin, thilha a kona hung potdoh ahibouve ti chu hung kilang jahjah jeng ding ahitan ahi. Thusei minthang konkhat vang numei koiham khat toh ana jon pet u chu hung kilang intin, athilbol laitah u chu hung kilang ding ahi. Veuvin, hiche mi abulu lai u, Pathen thu jop dinga akou lai uva anop lou dan ho hung kilang intin, mi atha pet u hung kilang intin, aguhthima aphum u jong hung kilang intin, noti ahi pet u, Pathen gelkhohna chang helouva thilbol ho jouse chu atahtah a Pathen chun amaho mimal mal record jouse chu ahin mudohsah ding ahitan ahi. Mi konkhat phatah igel ho chun tol ana that uvin ahi. Aguhthimin ana vui mangin, dan toh kitoh louvin sum ana holin, koiham khat ana that in, chutia mi jouse ama mimal hina akiphodoh laitah chu ahi. Michonse ho dinga hahsa penpen laitah chu meikong sunga lut loiloi ding joh chu athao nom ding ahi. Hinla hiche gotmuna achena diu ajeh pentah chu Pathen in universe masanga aphondoh phot lou ahile, mi konkhat in Pathen chu adem thei dingu ahi. Ajeh chu ipi jeh a Pathen hitobang mi ho hi gotmuna apai jeng ham, hitobanga thudoh um ding chu Pakai in adeipon ahi. Kapaina jeh hi, hiche jeh hi ahi, khuche jeh chu ahi ti chu mipi ho jousen ana mupeh na dingu le, agot ding pa tah jong chun, got thei tah kahi, Pakai lamdih kamu theina dingin Bible a chun lampi jouse neikomu in, ahinla ken kana jop nompon. Lhagao Theng in thuti, ahinla ken kana pompon ahi. Gotmun che dinga kachungchang thu natanna ahin, Pakai nathutan adih e tia lei jousen aphon cheh ding ahi. Pathen chu koimacha in a-oimo thei. Mi jouse chu jouse hintin Pathen bou chu midih hiding ahi. Pakai in mi namkim ka-anga dilsu cheh ding ahi. Lei jousen Pathen avahchoi a aphondoh ding ahi, tia kahetna kahahsel ahi tin akisun e. Chuti ahijeh chun ibonchauva Pathen henga eima chonchen cheh ikisei dingu ahi, tia asei bang chun, hiche nikhoa michonse huhhing changlou ho chun athusim u chu Pathen koma asei soh kei diu ahi. Huhhing lou dinga kachung thu natan hi, natan dihchat e, huhhing thei kahipoi ti chu kiphongdoh soh kei diu ahi. Ahivang Pathen huhhing chate ho chun, hiche muna hin mihemte jachat talouvin, mihem masanga jong jachat ding umlouvin, Pakai henga chun ina kiphongdoh masa tauvin, ichonsetnau iphong uvin, baptisma ina chang tauvin ahi. Hiche nikho tengle hin chonsetna iphon diu khatcha umtapon ahi. Ichonsetnau mu jou hitalou ding ahi. Van lekhabu a kona chu Jesu Christa athisan a asop theng soh kei ding ahitan ahi. Chonpha chamkim sela phon ihi diu ahitan ahi. Hallelujah. Chuchu tuphat hi ahung hitan ahi. Ole mi jouse chu thutanna angsunga chun hing jou talou kahi ti kihet uvintin, Pakai Pathen angsunga chun dilsu uvintin, tua Pakai Jesu Christa angsunga dilsu nomlou ho jouse jong chu hiche nikho tengle vang hin dilsu soh kei diu ahi. Satan tah jeng jong hiche thutan vaihom ahi jou tengle mitin angsunga chu ahin pui ding ahitan. Hichepa hi hiham, vannoi leiset kilinsah a, vannoi hi gamthip banga semdoh a, mi sumanga, galhinga amat ho lhadoh kit lou pa chu ham, tia mi jousen ama thusim chu ahetchen dingu ahi. Vantil thengtah ahi lai, Jesu Christa a kona lungput chom aput lai ho, Pathen dan thusom, Pathen dan adou lai ho, vantil hop thuma hop khat alhep lhah lai ho, Adam le Evi alhep lai ho chu Thulhung lui houbung ho ana bolna ho jouse chu, chule thulhung thah houbung abuluna ho jong, Rome sakho manga Christian apui dihlou ho dan ho jong hi, Sunday nikho nit a vannoi leiset apui dan ho jouse jong hi, hiche niteng tah le hichun chen mama a vannoi angsunga hi Satan hi kiphoudoh ding ahitan ahi. Chuteng tah le chu Satan chu Christa thutanna angsunga chu atahsa pumpi hi kangdan hitai mo ti thei ding khop ahi. Bol ding imacha mong mong aneilou ding ahi. Gal lal dihtah hiding ahitan ahi. Pathen chapa chu ana dou jin, hichan chan chu Pakai Christa toh bah ding kigo in alaltouna achun ahi. Vana alaltouna ho jong chu kido ding ana gotan ahi. Hinla hiche niteng tah le hin ama chu gal lal dihtah hiding ahitan. Ama ana lheplha ho jouse, thilha ho le michonse ho le anungjui ho chun, michonse ho chun Satan hi ahot mama diu ahitan ahi. Ama tah hi ahi e, vannoi leiset hitobanga boina eipui pau hi ati dingu. Ahot mama diu ahitan ahi. Hiche thuguh ho jouse hi kinolu hel a phondoh diu chu kanom lheh in ahi. Hiche nikho niteng tah le Satan lunghang chu hung potdoh intin, mi lungkham huhhing ding hitalou, mi lungkham tahtah lungdong ho chun, Pakai Jerusalem a chun neilutsah uvin, ati dingu athum tuntun laitah uva chu, nangho chonset bol ho kahekha pouve, keia konin chemang uvin, tia adonbut ding ahi. Naminin thu kaseiyun, naminin thilha kanodoh un, naminin bolmo kidang ho jong kabol jiuve, dammo ho jong kadamsah u chu mem, ati dingu ahi. Chuteng le nangho kathupeh joplou ho, hoilam mi nahiuvam ti kahepouve, kakoma konin potdoh uvin, tia adonbut ding ahitan ahi. Chuti jeh chun, hiche niteng hile, michonse chu lungkham maman tin, o, aphat laiya crusade kanei ji lai uva, Bible a um bou hi jui ute ati lai u chun kana jop man tapon ahi. Houbung lhagao kana changin, mihem kichat jeh chun thutah a baptisma kachang ngam tapon, thulhuhna chu kasem ngam tapon, akhoh lheh jenge, atiuva, avaigei nunga chu kap hen hon dingu ahi. Amaho dinga chu nikho vaigei ding ahitan ahi. Akanau chun imacha phachom lou ding ahitan ahi. Pathen khotona le ngailutna chu amaho dingin ana longkang tan ahi. Amaho dinga kitaona chu aphachom tapon ahi. Ole chua chu lungkham tah a aum pet u chun Satan chun, hung ngai uvin, hiche Jerusalem khopi sunga um ho le mitheng ho sang chun eiho itam jo uvin ahi. Ijo teitei dingu ahi, hung uvin, bulu ute, atia. Satan chun alha hin ja intin, aniveina dinga, achaina dinga, mipi Gog le Magog chu ahin puikhom ding, kidou dinga chu potdoh ding ahitan ahi. Ahung laitah uva chu vana kona mei le kah chu goju bangin hung jun tin, amaho chu akah vam dingu ahi, atitan ahi. Hiche tah hi tonsot gotmun hung lhunna ding chu ahitan ahi. Vana kon hin mei le kah hung ju lhan tin, Satan chun chuchu dou ding go in achamjan toh athilbol toh bolna ma jongle imacha bol thei anei tapon ahi. Leivai khah tanin ahung un, Jerusalem khopi le asunga um ho chu ahin um kimvel uvin ahi. Ahinla Pathen lunghanna mei le kah imacha toh kihel louhel, mei le kah chu vana konin ahung ju lha jah jah jeng tan ahi. Chutah chun michonse ho chu ahin kah ding ahitan ahi. Adin jing pet uvin amit u akah in, akamsung uva lei ho amun mangin, hitichun hiche leiset hi vannoi pumpi hi meidil in kidil jah jah a, akah akah jeng ding ahi kit in ahi. Chuche meidil kidil kah a chu Satan le aloi ho le anungjui ho, sahem le anungjui ho jouse chu Pathen lunghanna imacha toh kihel lou hela kisem donna dingu ahitan ahi. Hiche hi michonse ho kichaina ding phat chu hung hi ding ahitan ahi. Sopi deitah te ho, tuni jan hiche ho jouse hi ithohna lou diuvin, Jesu Christa chun cross a chun molpho tah in eiho din eithohpeh tauvin. Nanga ding kahinkho kalhan tan, nanga dingin kathoh jou tan. Kei a dinga ipi nathoh ding ham tia eikou lai u ahi. Eima umna houbung kichat jeh le ikihilnau adih poi lah ti jing jeng a, adihlou hena sasa a, adihlou a um um jeng ho a kona hi Lhagao Theng chu sottah um dandan lou ding ahitan ahi. Gamlha deu, gamlha deu ding ahitan ahi. Chuhia chun sopite ho, tuni jan hi thulhuhna isemna diu phat chu hilou ham? Vannoi pumpi hi meidil hung soh ding ahi. Ichan geiya sot hi mei a kong ding ham ti chu Bible a hil ihi pouvin. Ichan gei ka ding ham ti chu koimachan ihe pouvin ahi. Agimnei ding dan chu mihem kampao hin itih chan gei hijongle kisei chen jou lou ding ahi. Amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding, hiche ni chule van hoa chengse hagin aging lullul a mang hel ding ahi. Chule thilbul chengse mei in akah jol a kavam gam hel ding ahi. Ahinla eihon vang ama thutep dungjuiya van thah ho le lei thah kinem a ingah u ahi. Hiche gotmun meidil hin Pathen mithengte chunga hi imacha chanvou anei pon ahi. Pathen mithengte chu thokitna phatah chang ding ho ihi jeh u chun, thi nina chun ichung uva thu anei lou ding ahitan ahi. Eden thah a Pathen vannoi sem thah a chu chonsetna neocha jong umna lou khopi thah a chun Pathen chun eikoilut ding u. Rose pahcha ho jong chu mol talou ding ahi, ati hi themgao chun. Pahcha jong nang talou ding ahi. Song mantam kotkha chu kinam hong intin, kapa deisah te ho, nangho dinga gam kisem chu chang tauvin. Kagil a kelin neh ding neipeuve. Songkul a kaum uvin kakoma nahung uvin, tia ahil ding ahi. Chuche Pathen kam damtah chun, kapa deisah te ho, ti thom gin chu, huhhing chate lungsunga chun tumging ngaitah in ahung gingin, alhamonna seithei louvin lungthim jouse chu alo dim tan. Ngamsum Pathen khopi sunga lut theina chu anei tauvin ahi. Loupi lheh jeng inte, chapang ho chu Jesu Christa kenga chun cheuvin tin, akhut thingkil maha kitohkhahna ho chu veuvin tin, ipi jeh a hitobanga eiho dia eithohpiu ham ti chu mu tauvin tin. Tichun monmang theilou tahsa le thitheilou tahsa toh chun huhhing chate chu Pakai Christa koma chu i um ding u ahitan ahi. Kipah le thanopna kichai theilou a chun leng tau tiuvin. Hiche nikho hi chonset le thilha ho gallal ni kichen tah chu hiding ahi. Huhhing chang ho vang chu jalen tah a i um ding u ahitan, tonsot tonsot a i jalen ding u ahi. Chule ahsi umna dang vannoi danga chun kiche intin Pakai Jesu Christa toh chun ju hei suhtum hung kile kit ding u, excursion ho jong i nei ding u. Galaxy tamtah umna, hitobang ahsi sim jou lou, gelkhoh lou hel a, hiche vannoi neocha khat a eiho lhatdoh dinga Pakai Jesu ahung na jeh ho chu Calvary thusim hi tonsot a i lesson ding u le i jil lai ding u, kichai theilou ding chu hinalai ding ahi. Hallelujah. O nom lheh inte, kipa um lheh inte, kipana chamkimna kichai theilou hiding ahi atin ahi. Hinna lui dunga chun kichente atin ahi. Ngamtah in hintui lui a chun kichen tin, don uvin tin, kithi lou ding ahitai. Lui kam lang toh a hinna thingga chu neuvin tin, thi talou ding u ahi. Pakai Jesu Christa toh chun, chapang neosen chacha ho toh chun kipah tah in tonsot a i len ding u ahitan ahi. Hiche thu hi aban seina phat i neilou ding u ahi tuni jan a hi. Hiche Jerusalem thah khopi, i tonsot gam ding uva Pakai in eigonpeh uva hi, nang le kei jong lut thei dinga tuni jan a thulhuhna i nei u angaitan ahi. Veuvin, huhhingpu hung kilang ding ahi. Ama chu meilom lah a kon chun ahungin, ama bou chu eihuhhingpau hiding ahi. Ama huhhingna chu najao nom lou ham? La sempan ana sem bang chun, sopi deitah te ho, tuni jan hin crusade u chu kichai ding ahitai. Hinla thudoh nukhah pen Pakai Jesu Christa minin sem kanomin ahi. Hiche tonsot gam chang tei dinga hi Jesu Christa in anunna le atahsa ijakai hi thina in ana lhandoh tan. Gimnei tah toh in, chuhia chun tuni jan a kon hin Pakai Jesu Christa hi kangailu in, ama nungjui hi kadei in, athu bang banga um dingin, chonset lunghei in, baptisma changlou ho chun baptisma chan kanom tai tia thu nanei ding u. kanom in ahi. Chutah le chep le mom, khamna thei, nga thei lou ho chun, hiche tuni jan a kon hin Jesu Christa hung ni teng le, huhhing chate tonsot gam Jerusalem a cheng ho lah a jao kanom in ahi. Hiche thilboh kabol jing, eisunoh pha, chonset, kachunga kai hi tuni jan a konin dalhah kanom in ahi. Nei taopi uvin, tinom ho jouse hi kakoudoh nom uvin ahi. Chutobang ma chu eima hahsatna jat chom chom, numei pasal hina ho a, ju le sa jong hinte. Hiti ho jouse, eiho le Christa kikah a eisunoh pha ho jouse hi Jesu Christa mina dalhah a, tuni jan a kona Pathen mina, Pathen thu bang banga um dingin kahinna hi Christa henga kalhandoh nom in ahi. Kihilna dihlou hi kadalha nom e. Babylon nung kajui nom tapoi. Pathen mite lah a jao dingin kadeilhena kasem tai, tia seinom ho jouse tuni jan hin kilhanna sem kanom in ahi. Hiche hi kouna nukha ahitan. Janlai ogin ging ding ahitan ahi. Phat tampi nei talou diu ahi. La lamkai ho hung potdoh uvintin. Michonse le Satan gallal ni, michonphate jalenna nikho. La sempan, thina lampia kache ding ham, hinna lampia kache ding ham tia ana sem bangin, tuni lha hi thulhuhna sem phat ahi. Tuni hi ijalenna nikho kipetkilna chu hihen ti hi kataona ahi. Pakai gamsem tonsot gam chu kachan ding ahi. O, anomna e, anomna ding e, tia thulhuhna sem nom ho jouse chu tua kilhanna kasem lai ahi. Eima cheh kilhandohna neinom ho jouse chu, hiche la isah uva kona hi, imun uva kona dinga ikilhandoh dingu. Mihem kihilna le semthu kadei tapoi. Bible, Bible, Bible bou hi katahsan jing ding ahi. Tinom ho jouse jong ihung din jing jeng diu ahi. Pakai chu thangvah in um tahen. Amen. Amen. Lalpa chu fakin um rawh se.